Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Sauveur, tu possèdes la véritable douceur qui jadis adoucit l'amertume des eaux de Marat, préfigurant par le bois ta divine croix. Sur elle, lorsque tu fus étendu, selon ton bon vouloir, tu as goûté l'amertume du fiel, et la lance transperça ton côté, d'où tu fis jaillir pour le monde l'eau qui efface les péchés, afin de remodeler la glaise des mortels. Aussi nous glorifions ton ineffable miséricorde et te prions, avec crainte Seigneur, en ce temps de carême, accorde-nous le pardon de nos fautes et la grande miséricorde. Verbe qui fus étendu sur la croix pour rassembler tous ceux qui étaient loin de toi, détache mon esprit de ces viles passions, enrichis-le de toutes les vertus, donne à mon cœur la plus pure crainte de toi, et à mon âme la perfection de ton amour, afin que, sevré de l'égoïsme de ma chair, je te sois agréable en ces jours par l'abstinence, la prière et l'oraison, et qu'au jour où je verrai dans la joie ta sainte résurrection, je reçoive la grande miséricorde. Alors que nous achevons la 3e semaine du Carême saint, accorde-nous, Christ et Verbe de Dieu, de contempler le bois vivifiant de ta croix, de nous prosterner devant elle saintement, de chanter dignement et glorifier ton pouvoir, de célébrer ta passion et de voir en toute pureté ta glorieuse et sainte résurrection, Pâque mystique par laquelle Adam retourne au paradis. Prochimenon ton 8, aie pitié de moi Seigneur, on me harcèle tout le jour, on me fait la guerre et l'on m'opprime. Aie pitié de moi Seigneur, on me harcèle, tout le jour on me fait la guerre et l'on m'opprime. Tout le jour mes ennemis s'acharnent contre moi. Aie pitié de moi Seigneur, on me harcèle, tout le jour on me fait la guerre et l'on m'opprime. Aie pitié de moi Seigneur, on me harcèle, tout le jour on me fait la guerre et l'on m'opprime. Lecture de la Genèse. L'an 600 de la vie de Noé, le 2e mois, le 27e jour du mois, ce jour-là jaillirent toutes les sources de l'abîme et s'ouvrirent les écluses du ciel. La pluie tomba sur la terre pendant 40 jours et 40 nuits. Ce jour-là, Noé entra dans l'arche avec ses fils, Sem, Ham et Japheth, sa femme et les 3 femmes de ses fils, et avec eux les fauves de toute espèce, le bétail de toute espèce, tout ce qui rampe sur le sol selon son espèce, et tous les oiseaux qui volent selon son espèce, de tout ce qui est chair et possède un souffle de vie. Un couple entra dans l'arche auprès de Noé, et ceux qui entraient étaient un mâle et une femelle, de tout ce qui est chair, comme le Seigneur Dieu l'avait ordonné à Noé. Et le Seigneur Dieu ferma l'arche au dehors. Il y eut le déluge sur la terre pendant 40 jours et 40 nuits. Les eaux grossirent et soulevèrent l'arche qui fut élevée au-dessus de la terre. Les eaux montèrent et grossirent beaucoup sur la terre, et l'arche voguait à la surface des eaux. Les eaux montèrent de plus en plus sur la terre et couvrirent toutes les hautes montagnes qui étaient sous le ciel. Elles dépassèrent de 15 coudées le sommet des montagnes qu'elles recouvraient. Alors périt toute chair se mouvant sur la terre, eau, bétail, bêtes sauvages et tout ce qui rampe sur le sol, ainsi que tout homme et tout ce qui, sur la terre ferme, avait un souffle de vie. Ainsi furent exterminés tous les êtres qui se trouvaient à la surface du sol, depuis l'homme jusqu'au bétail, aux reptiles et aux oiseaux du ciel. Ils disparurent de la terre, et il ne resta que Noé et ceux qui étaient avec lui dans l'arche. La crue des eaux sur la terre dura 150 jours. Alors Dieu se souvint de Noé et de tous ceux qui se trouvaient avec lui dans l'arche, bêtes sauvages, bétail, oiseaux et reptiles. Dieu fit souffler un vent sur la terre, et les eaux baissèrent. Les sources de l'abîme se fermèrent, ainsi que les écluses du ciel. La pluie cessa de tomber, et les eaux se retirèrent progressivement de la terre. Les eaux baissèrent au bout de 150 jours. Prochimenon ton 7, aie pitié de moi, ô Dieu, aie pitié de moi, car en toi mon âme se confie. Aie pitié de moi, ô Dieu, aie pitié de moi, car en toi mon âme se confie. À l'ombre de tes ailes j'espère et j'attends. Aie pitié de moi, ô Dieu, aie pitié de moi, car en toi mon âme se confie.
Aie pitié de moi, Seigneur, aie pitié de moi, car en toi mon âme se confie. Lecture des Proverbes. Un sage fils fait la joie de son père, un fol enfant le chagrin de sa mère. Trésor mal acquis ne profite jamais, tandis que la justice délivre de la mort. Le Seigneur ne laisse pas le juste souffrir de la faim, mais il déçoit l'appétit du méchant. Main nonchalante appauvrie, main diligente enrichie. Amasser en été est d'un homme avisé, dormir à la moisson est d'un homme éhonté. Bénédiction du Seigneur sur la tête du juste, un deuil prématuré ferme la bouche aux impies. La mémoire du juste s'accompagne d'éloges, mais le nom des impies retombe dans l'oubli. Le sage dans son cœur accueille les préceptes, lèvres bavardes et tortueuses causent les faux pas. Qui marche avec franchise marche en sûreté, qui use de détours est vite démasqué. Qui regarde en dessous est cause de chagrin, qui réprimande en face procure la paix. Source de vie sont les lèvres du juste, la bouche du méchant cache la perdition. La haine allume des litiges, l'amour couvre toutes les fautes. Sur les lèvres de l'homme avisé se trouve la sagesse, sur le dos de l'homme insensé le bâton. Les sages thésaurisent la science, mais la bouche du fou est un danger menaçant. La fortune du riche, voilà sa place forte, la ruine des misérables, c'est leur pauvreté. Le salaire du juste procure la vie, le profit du méchant fait naître le péché. Droit chemin de vie, gardez la discipline, qui la met de côté se trompe de chemin. Les lèvres justes font taire la haine, qui profère une injure est dénué de sens. Dans un flot de paroles ne manque le péché, qui modère ses lèvres est un homme avisé. La langue du juste est comme un pur argent, tandis qu'est peu de choses le cœur des méchants. Les lèvres du juste nourrissent bien des gens, mais dans la pauvreté meurent les insensés. Sur la tête du juste la bénédiction du Seigneur, c'est elle qui enrichit, la peine qu'on se donne n'y ajoute rien. Suspendu sur le bois de la croix, universelle vie, ô Christ notre Dieu, vivifie mon âme mise à mort par le péché. Bon pasteur, n'abandonne pas ta brebis égarée. Loin de tes préceptes j'ai dévié. J'ai dilapidé par mes pécheresses inclinations le trésor de pureté que tu m'avais confié. Je l'ai corrompu et gâté par la vie que j'ai menée, mais dans ton unique bonté, fais-moi revenir et renouvelle mon esprit. Suspendu sur le bois de la croix, universelle vie, ô Christ notre Dieu, vivifie mon âme mise à mort par le péché. Bon pasteur, n'abandonne pas ta brebis égarée. Loin de tes préceptes j'ai dévié. J'ai dilapidé par mes pécheresses inclinations le trésor de pureté que tu m'avais confié. Je l'ai corrompu et gâté par la vie que j'ai menée, mais dans ton unique bonté, fais-moi revenir et renouvelle mon esprit. Tes martyrs, Seigneur, ne t'ont pas renié. De tes préceptes, ils ne se sont pas écartés. Par leurs prières, aie pitié de nous. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit, et maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen. Ô Christ, lorsqu'elle te vit crucifié, celle qui t'avait mis au monde s'écria : Ô mon Fils, quel étonnant mystère frappe mes yeux. Comment peux-tu mourir en ta chair, suspendu à la croix, toi qui donnes la vie ? Par les prières de ta très sainte Mère, de tous les saints, Seigneur Jésus-Christ, notre Dieu, aie pitié de nous et sauve-nous. Amen.